Nous y voilà. Les rouges, les verts, les jaunes. De fumée se drapent les citadelles empoisonnées. La foule s'encastre, s'entrecroise, s'entrechoque, s'entrecore. Rampante, grimaçante, la chair dégénère comme prise dans le brouhaha coloré d'une aquarelle de grosse. L'horreur transpire sous le rimmel. Les sirènes mugissent, le ciel blanc brûle et les nuages de soude descendent, lentement, extatiques. Les meutes sadiques jouissent dans l'anticipation. Le temps semble en suspens, mais rien ne pourra nous sauver. Certains esprits fuguent, fortifications poétiques, espoirs pathétiques. D'autres se ruent dans des excavations fortifiées, des bunkers de papier. L'homme a rogné le monde, le tout, rongé toute vie. Nous avons mâché notre bleu berceau jusqu'à sa tombe. Il ne reste qu'un ossuaire fébrile, où crie au secours la foule débile. Les nations assoiffées se sont déchiquetées, et la barbarie, dans un dernier opus Dei, a fait vrombir tous les missiles, courtes et longues portées. Voilà la symphonie des boutons rouges. Un dernier cri, enfin tous humains, réunis dans les trombes d'acier brûlantes. Un cri pressant, suivi d'un silence. Pesant. Plus rien. Plus rien ne bouge.